Shalom Horas dihita saluhutna amang dainang di YouTube Advent Batak Ministry. Horas tu narasumber na poso ni Tuhan amang pandita Sinambela, amang pandita Simarmata, amang pandita Tabubolon, amang pandita Sitohang, amang pandita Utosoit Dohot, na poso ni Tuhan amang pandita Purba. Horas amang pandita Oras. Sudihita. Oras, oras, oras. Horas. Di persejarata di persejarah paduahon amang dainam di YouTube Advent Batak Ministryon ya mulai atain tuhita salutna saya tong menghitung Advent Batak Ministryon di persejarah paduahon uluan di persejarah ima di songgoton asi niroha di bagasan samingguan marsiajar mahita ahado maksud ni parsejarata di bagasan saminggon di songgoton asiniroha. Sonari asa tamulai ma parsejarata tapangido ma harani ni amang pandita MC Marmata manjaha ayat syapilota. Mau lihat ma songon ayat siapilota di taikdo sian Hebers bidu 10 sada ayat 30 sada idok masokonon hatani Tuhan. Hinorhon niha porsiaon do umbahen sumago sirahap. Boru-boru najahati. Rapon akana sumangului. Ay di bagasan dame do di jakon aka pakka hapi. Ima sahana. Mau lihat ma di amang pandita MC Marmata na manjaha ayat syapilota di parsejarata. Maing tapangido maharan ni amang pandita purba tangiang pamuhay di parsejarata. Dapat ada rata matang yang mahita. Alay Tuhan jauh pada bata nami, namar faso di bono gijang, madok mulai hami toho Tuhan di baga seperti kianon. Disialasi doholong ram namangil kami, maramoti hami Tuhan, buah hami marpungu, dinalaho patal hason, pal sejarah sekolah sahabat. Pasat kami Tuhan partiken nami tu arupamu, siang gema Tuhan, pal sejarah nalahu pada hami, makokop jala mabuah kami Tuhan, la mengarade di haloram dapat walian. Upasat kami partiken nami Tuhan, marhite gonena munung mati mokop kami. Amin. Mau lihat godang di amang pandita purba, main tangiang pamuhay di parsejarata parsiajaran paduahon. Songon di sabat botari adorong tapa masuk di parsejarata di bagasan saminggon adong sada pendahuluan tuhita di dok songonon tuhalet Israel di lehon partikion padua halihon laho mambongoti tano parpadanan jala dohot dengan Joshua mangulahon ulaono. Nah, senari asa marsyajar hita asa taatusi ahado maksud ni disonggoton asiniroha. Nah, tamasuk mapar sejarata di hari Minggu ima na di patorang amang pandita sitohang. Ya, patorang amang pandita sautik anon ahado maksud ni disonggoton asiniroha. Songon sada suku-sukun di amang pandita
hasadaon dia do amang pandita na di ida di bagasan partikian paduahon na dilehon tu halak Israel songon sada bangso dohot tu si Petrus di bagasan hadirion upasahat matu amang pandita si tohang mardongan mauliate. Mauliate matutu amang padita si manukalit na mga leon sa datiki ima lau manaringoti manulukiti taringot tu persejarah tadi hari Minggu. Ima songon naidot nakaning uluan ni persejarah non tiki padua halihon. Sada suku-suku nauli naung dipasahat nakani ima taringot tu hasadao dia do nani idam di bagasan partikian paduahon na dilehon tuhala Israel songon sada bangso dohot tu si Petrus di bagasan hadirion na. Di ita saluhut aka damang do dainang terlumobi mata Hesude aka namanaksihon Advent Batak Ministry terlumobi di Kinaulion. Ia pasiajaranon manak suku-suku naung dipasahat na kaning Boy do tabereng sada sejarahna ima di Yohanes 10 lalu ayat 10 1 suaksoninang di ayat 25 ayat 27. Kuilala perludo uja hajo asaboy takas taboto kisah manang nacarito ni si Petrus nama jalo manang nama dapot sada partikian na paduaho. Di ayat 10 irok dison. Alai jongjong do si Petrus tartukan balian di labung pitui jadi ruar masih sisiana sadai na masih tadaan do situani malimi maka tai do boru-boru si jaga pitu gabe ditogihon masih Petrus tu bagasan dia 10 pitu dungini na boru-boru si jaga pitui mama do si Petrus dahosa ada si anak kasih siani halakat jadi dokma dangi yau dia lalu alai na jongjong do disi akan aposo dot aka opas masusudu di pasusuduan na ni opat nasida di bahan ngalinai jadi rap do nasida majongjong si Petrus disi masusudu di ayat 25 laos jongjong do pedisi si Simon Petrus masusudu gabe di dok nasida mamado ibana da dohot doho sada sia sisiana jadi mamorso ma ibana nin nama datungiau. Di ayat 26, dungi di dok sahalak na poso ni malimi, si solho ni napuna pinggol napi ni sikon si Petrusima, dahui daho rap do ibadah di porlaki, jadi di proso si Petrus mamuse dungi pito martahuak ma. Di hamu damang dainang nan yang holongan, oma sada carito ni pernguluan si Petrus nama suadahu Yesus. Na di dok dahu tadai, ima hata na haruar sia si Petrus. Alai tabigi di si ditiki mamorso si Petrus sampai 3 hari sampai 20 hari. Gabe martahua man. Jadi tabereng di si ia si Petrus sahalak si Sean. Si Sean na jonok tu debata tu Yesus. Alai molo isuku di bana molo sia segi pangulo ion sa segi aka haposanna totong de mana matu na jonok de mana tu Yesus. Alai ditiki na masa ima ditiki dia dopi Yesus paru kilon. Satu naro aka halak manudu ibana songon sahabat mang na ali-ali ni Yesus alai datu ngawi min ibana. Alai di namar tahua man disima itor tersungguh ibana merhiti hata nasial Yesus ditiki di pasahat ibana subuh. Jadi tabege siang carito, ia si Petrus sahalak nama Jeheo Yesus. Alai nape Jeheo ni mana Yesus? Adong do hamubaon, adong do di mana sada perubahan di pikiran. Jala manorsoli, dung manorsoli mana diboto na uksalaro na binenai, ido ala nagabe mubay mana jala roy mana muse mangulahon na ringgat tu Yesus. Jadi di sota bere songon nakaning songo suku-sukun asado dia do nanidam di bahasa partikian paduahon na dilehon tuhala Israel songo sara bangso do tu si Petrus di bagasan hadirion na
Ia persejarah tom manaringot taringot tu Jehovah. Ia Jehovah ima debata tamanga leon partikian paduahon. Ia partikian paduahon marula-hula do terus. Jala do di Bibeli, manang na diguari Bibeli do partikian paduahoni jala marula-hula terus artina asini roha. Partikian paduahoni sarupa do itu asini roha na siya debata. Jadi asini roha ima majakon na sopatu na kita majakoni. Alana hata ni bebel gok mardongan kobaran di asini roha. Jadi asata kasta idakani hasadao dia dot na nidam na taida di bawah seperti kepaduahon alus na iba hasadaon narodo asini roha na sarupa baik tu bangsa Israel na masa na ujui nang tu si Petrus rap sarupa do kobaran ni partikian paduahoni na mararti asini roha mang na dileon partikian na paduahon lao di dalaton ni ganuk-ganuk colma. Artina debata na gok asini roha pasahaton tu ganuk jolma hagogoon mamuka ngolu naibar. Salinay hujahahon debata para si roha nagok asini roha di pasahat do tu ganuk jolma tu ganuk hita sada hagogoon mamuka ngolu naibaru. Nang si Petrus makilalahon asini rohai jala manosohon kuria asa mangulu di bagasan dengan di basa. Jadi persejarah tadi hita di partodiota di hari parpudion ima. Molo tu peheata jeheu Jesus marhite parulaun nasosuman. Manang napabahenan dajat di hadapan Tuhan. Roma hita manol soli akka parulaut tai jala mangido mahita do komos asa di leo Tuhan di tamu partikian na paduahon. Partikian paduahon na manggobaron asini roha debata nago asini roha ido nama pita sada gogo asa mergogo hita muse mulak tu hadingganon manang na tu hasitongan nasian tu hatai. Jadi sehingga mahita saluhut madapot tiki na uli na denggan songon akka bangsona bangso Israel songon inang na posona si Petrus nape heama jehehom mananga manudali tu hari alai mola dong do hamu baut di hita pada daun di diri totu lehon ni Tuhan ido di hita mo seperti kian dapat dua hon manang na hamu baut ni roha marhide asin rohani debata asa tok kita makilala na jonok do debata di hita lumobi la mangulahon ulautan hobartu na hinalomon ni Tuhan. Jadi persejarah tadi bagasan hari mingguon rak mahita salut amang do tamu inang sulit he saudara-saudari na manoton manang na manaksihon atpen batak ministrion asa unak kita gale manang nagabe madaw sa Tuhani molotup pe marsala hita roma hita manadda dirita manorsoli akka parulata marhite martangiang tutuhani asa dileo na sini rohana marhite partikian na paduhon songonima songon pasajarat tadi hari minggu uduk uhut madok mauliate. Mauliate gorang ma diamang pandita sitohang napatorakon parsejarata di hari Minggu. Sehingga mahita sude aka kuriata aka hala namanoton advent batit ministrion boy nagale boy rotu coro ni Tuhan mamuji dan memuliakan Tuhan ni Tuhan. Songon persejarata di hari Senin ima suku kami matu amang pandita Tampu Bolon. Suku-suku di amang pandita ahado na pinasahat ni baritaon tuhita ima songon dia debata sasitong na ikontaruli hasangapon na tumimbo sian hita. Di patorang amang pandita jasotik mardongan mauliate. Shalom madita saluna damang dainang Shalom. terlumubi akan naposan Tuhan na adong di Jumon na toktong mga rohana manariason mga ratatay hatan ni Tuhan. Sa halinay horas ma di akadamang dainang pemirsa najujut manoton Advent Batak Ministry. Mulate di naposona mang pendeta Semenukalit
Na pasahatot sada suku-sukun nama saya uli nama saya dengat di hita palai tikyon. Nama naruson sian persejaran nang ni pasahat ni naposona amang pendeta si Tohang. Didok suku-sukun ni amang pendeta si manukalit di na pasahat tuhami sehubungan do persejarata apalai tikyon. Ahado na pinasahat ni beritahu tu hita. Ima songon dia debata tasitong na ikon taruli hasangapon na tumibu sian hita. Suku-suku no dibuat sian persejarata ima taringo tu persejaran pasu-pasu diaka inganan naso penagaman. Pasu-pasu diaka inganan naso penagaman. Bahasa dok songon persejarah ni. Perlu tabo to ya pasu-pasu diaka naso panagamanon dia mang dainang nanihalongan di bajan Yesus Kristus di paboto madisi ia debata jot-jot mabain mamake akajolma na mungkin di sebagian halak dianggap dang haru terpakai nasida dang layak nasida dipakai terlumubi di saluhuna rencana ni debata. Nah di patorang di bagasan persejarata palai tikyon ima si Rahab sada perempuan na jahat. Sahalak sian bangso kapir. Alai ibana patuduon haporsiona ibana barani pamunculhon songo dia upaya ni imana naso disangka-sangka jala marhiti-hiti dipakai debata ibana gabe sada nama saya tersurat guarna di akka piga-piga guar di buku Heber 10 sada. Songo dia mana masa diluati alai si Rahab bu ibana patuduan na porsionna madopo debata. Ise si Rahabon molo tajahado di hatani Tuhan di Yakobus 2 ayat na apa 25 on. Songoni do nang si Rahab buru-buru na jahati. Nda sian aka pangulau do ibana gabe tigor. Dina jinakon nai aka suruan jala di palua do nasida sian dalan na asing. Ya. Dua suruan nani pasaha ni si Joshua. Dibuni honibana. Jala berani mana sada tindakan ya. Rahab buru-buru na jahat halak Kanaan. Molo bahasa Batak idok buru-buru na jahat ale molo bahasa Indonesia idok kon buru-buru pelacur. Alai inoron ni haporsiaon na tu debata barani mana bunihon dua nani suruh ni si Joshua. Nah, imana gabe alasan bahasa imana idokon sahalak buru-buru na luar biasa patuduhon hadirionna maradop perdebata. Molo tabereng domuse di buku Joshua pasal 2 di buku Joshua pasal 2 jadi dung hubege hami baritai malala manang ati-ati nami jaladang be menggulmit rohani manangise dibahin biarna bidahamu ai Jehovah debatamuna do debata di benua gijang
dohot di banua tongaon. Ya. Songonima imana makatidakkon ise debatani si Joshua debatani Israel dohot na dua na isuru ni si Joshua. Jadi dungu begi hai beritai malalama hati-hati nami jaladang be manggulmit rohani manangise di bain biar nami dahamu ai jahoba debatamuna ido ai jahoba debatamuna ibana do debata di banu gijang dohot di banu tongo ise ibana si Rahab buru-buru na jahat perjahat pelacur molo bahasa Indonesia dipakai debata ibana sada sian na asing na so dianggap ya dohot terlibat di rencana ni debata manggonopi saluhut na rencana. Jadi buru taboto marhiti persejaranon. Kadang-kadang di bereng mata ragu. Alai molotod di imad dongai nasida. Sian lingkungan nasegepe. Bahkan bodo debata memakai nasida. Amu seta bereng set persejaranon. Ia aka ise penasida tongdo dipakai debata nasida gebe sarana. Dang polai sukun songo dia latar belakangna. Songo dia masa laluna. Songo dia hadongonna. Ale mulo barani di mana maka tidakon. Dirina dihaporsianna madodo perdebata. Gebe adong do songon si Rahab. Nah, jadi di suku-suku ni amang pendeta si kali. Ahado na pinasahat ni beritahu tu hita. Ima songo dia debata sa sitong na ikot taruli hasa ngapon na tumibo sian hita. Taingot mon. Sian persejaran di habaranian ni si Rahab. Sada perempuan na jahat. Dada ulah perempuan na jahat. Ya. Sada perempuan sian tano Kanaan na dianggap kafir. Tabereng ma. Ia di bagasan perngulota damang do dainang. Tapatudu ma sasitong na. Hasangapon ni debata tumibo sian hita marhiti-hiti. Lam tapataridahon ma haporseota tu debata. Kesetiata tu debata. Bahkan melebihi mungkin aturan ni jolma. Mungkin budaya doakan asing. Moloi dang satulop do nanya halamon na debata. Tapataridahon ma marhiti pangurupion nito di perbedia sanggup pita. Ala tumibo debata siya saluhut nai. Dapat dua hon. Nani bereng ni debata songon disirahapon rohana aporseonna dada holan manang songon dia no masa laluna songon dia lo latar belakangna memang tak boto do si Rahab mergabus ibana lau paluaho dua na isuru ni si Joshua alai na perlu tabereng di si songon dia habaranionna maka tidak kon debata maka tidak kon songo dia bangsa ni debata dibangi madirina marpihak tu debata memang sasitong na tumimbo siya saluh na ita alaniaha haluau ni terbuka di lehon tu saluhna na makaporseai iba na marhite-hite habarnyon. Mamilit debata
masuadao pertibion. Pina masa. Debatai tumibo sa sitongna sian hita. Gebetaruli hasangapon. Nah terakhir. Di bagasan perngguluon. Ikon perlu hita pataridahon sada tindakan. Dada holan hata di bagasan hapor siauta. So sirahap buru-buru parjahati. Dada imana holam hata madokon porsia doau di debatamuna. Alai dibangi imana do sada tindakan na berani. Di tabuni hon imana dua suruhan si Joshua. Dada hola itabuni hon imana. Bahkan ditinggal hon ibana hapor seaonna habiasaanna dilion ibana dirina tua dopan ni Tuhan. Jadi nagabe suku-suku di ita salu na damang do dainang. Omma keadaan ni si Rahab na di patorang na tuhita. Songod dia do nang dohot tita. Nunga tutu sa sitong na debata tabay taruli ibana di bagasan hasangapon. Bahkan na tumibo siyan saluhuna. Bahkan hita. Molo porsea do hita di si mungkin hita akan asing. Gak bisa ada pasu-pasu nasu panagamata. Tuak kana asing. Bahkan pasu-pasu ni debata tuak kana asing musenang. Nasu tatagam. Hita nasu madagan pasu-pasu tu hita. Hita nasu madagan pasu-pasu debata tuak kana asing. Ala debata memang natumimbu sian akka saluhuna. Jadi tabay madirita songon habaranion ni si Rahab di haporsiaonna dia tidak kuni mana saluhuna dirina bahkan di palumeo ni mana tuadopan ni Tuhan patuduhon ia debatai sasitongna ikon sangap tumibo bahkan taruli maradopon akan asing. Songonima alus nabuy pasat tami dia kan namang do dainang pardongan moliati. Amin. Molete madi amang pandita tampu bolon na potorakon parsia jarata di hari Senin. Noaing masuk maita di parsiajarata di hari Selasa. Ima di patorang amang pandita purba. Ahado udah na uli na taida di bagasan dua bariton amang pandita. Serenai menyambung suku-suku ni baru ahado persejaran barita haluaon na tatapusian akka bariton. Upasatami matu amang pandita purba mardongan mauliati. Mulai tema di suku-suku maupun saatnya mempadita palit di persejaran hari Selasa. Ahado poda nauli natalida di bagasan dua baritaon. Ahado persejaran barita haluaon nata tapu siang aka baritaon. Persejarata di bagasan hari Selason. Nama luluan memang haporsian baru. Torang situ tuh do di perpadaran ni si Rahab Hosa ali ni Hosa jala asini roha ali asini roha hata keset amanang na asini roha tungbalga sututu dilapati i jala maul situtu do hata na asing patorak koni damang dainang di pasya jalan Yal Selason hapersian na baruon Letiki si Rahab makilalahon asini roha na dipatupa tunaposon ni debata. Hataon sumurung pabahon hato guon ni parparana. Alayadong do di bagasan ni madok hapor seaon asini roha dengan basa
dot hawujon hatani sirahapi pangingoton hita dopak hata nata surat di buku 5 Musa itu ayat 12 di sida Jehovah sadini do meremang-mang lau pasauton parpadanan ni halak Israel. Jadi molotung ditangihok kamu akka uhumon diparangehon jala diulau hamu akai jadi pasingoton ni Jehovah debatam matuho padan dohot asiniroha naung ni uliahonna tu opum di 5 Musa itu ayat 12. Nah mulai siani di bagasan biddu nasarupa di bagasan biddu pitu di 5 Musa itu manut tuhon patangan amanang naserem bahasa di surat di Bibel na perjolo tuhala kanaan dison adon sirahap sahalak perempuan kanaan na ditorong ni patangani adalah yakin adit pak apa pasahat akan aposon di Tuhan ahado kaliyuni anggesirahapon jala ditotuhon sadapat tangani alai sahalak sirahap imana maulahon bahkan na ditolong dipatangani alai dapotan asiniro. Jadi mudaliga bepartinadamuna di bagasan akan ni inganan muna molo huida mudali lausaku mahamu asa unang masa tuhamu uhum hamagoan dinahu uhonahon tutano Mesir. Jadi di son di bahasa jalan tungatung takas di batu orang pangoloyot tupatik ni bata tuma asini rohani hita. Di son suku-sukunya mang padita simanukali naki ahada poda naudi nataida di bagasa 2 bariton bisa ada barita sirahap mau ngebat orang naking ula-ulana dan ula-ulana suman alai di mana asini roha ya perusia imana na poson itu di ulah mana na bartulo mana rohani itu ditoruni adong sada uhum na di pasahat naga bisa dapat tangan tuhala Israel. Jadi terlalu bidihita ramang daina terus dia berpatang nolong ata oloi nasa patik ni debata dapotan meta haluang. Kalau ini domang ala nahita mengulu di bagasan asin rohan debata. Jadi persiapan baru ikut talamba tapasama kita gabis oleh patik di bagasan asitongan ni harane kata umma sotik kalau sini suku-suku namang padita badong melihat Oleh tegurang madi amang pandita purba na patorakon parsajarata di hari Silason. Terlanjut ma parsajarata ima di hari Rebo. Na di patorang amang pandita Simarmata suku-sukun di amang pandita. Sadia jot-jot do amang pandita hita marnida dirita marukil di tonga-tonga ni 2 hata na pinasahan di Bibel hidaon mar situan dalan. Pasat kami matu amang pandita Simarmata mardongan mauliake. Jadi mauliate ma dia mang pandita simanukali na mga leotiki na lao membahas parsiajarata di parsiajaran di hari Rabu 8 Oktober. Jadi pasak ma dihita salutna horas ma di damang dainang dihita sudah naum BG ima channel YouTube apen Batak Ministry apala di Tikyon. Jadi songo suku-sukun na pinasahat ni amang pandita si manukali na king ima sadia jok-jok dohita marnida dirim marukil di tonga-tonga ni 2 hata na pinasahat ni Bibel idaon marsitundalan ya. Jadi parsiajarata dari Rebo ima akaparange na marsitundalan buasa dibaca si akaparange na marsitundalan ya adok 3 bagian numaingon ima sa naparjolo luat tano
perjanjian, ya, dohot ima parangeni si Rahab dohot halak Gibeon, ya, dohot si Rahab Gibeon. Jadi memang mulut tabereng do sungun dia bangsa Israel sahat tu ima tano Kanaani, ya, tentu sahali di patorang di persejarah tahun bahwa adong do 5 raja Kanaan na adong di luat tano Kanaan di hutana Mekmet mangarajai hutai nalau marsaka nasida mamusui ima halak Israel naro sebagai pendatang, ya. Alai, ya, didok dison asing do molo pangisi ni luat Gibeon martahi do nasida lao pajong jokon perpadanan dohot halak Israel, ya. Tajahai hatani Tuhan ima di Joshua bidusia ayat 1 ayat 20 do di hata ni Tuhan di 5 Musa 20 ayat 10 sampai tu ayat 10 lalu. Itu kondisi ima lahu membuat rohani halak Israel asa olo pajong joko perjanjian dohot nasida halak Gibeon manongo surwana saihira na ditongo sian lua na daus itu tuh, ya. Jadi adong di halak Gibeon sebenarnya pengakuan nasida, ya, buasa boy tolhas nasida tu luat tano Kanaani dang alani gogo ni manusia alai alani debatado na mandongani nasida, ya, debatado mandongani nasida. Jadi songo palu hokosa, ya, songo palu hokosa marakal do nasida, ya, marakal nasida amanang na marbisu, ya, lau paluahon dirina, ya, lau paluahon dirina asa malua nasida, ya, malua nasida sianaha sian, ya, songon halak 5 raja-raja na adong di luat naking di luat tano Kanaani, ya, paluah kosa nasida. Jadi adong di pasah di Tikion hata marbisukom manang marakalon adong do tunadenggan lapatana patuduhon manat niroha dohot habisuhon jala manang hajukaton na patuduhon rohana jukat, ya, na patuduhon rohana jukat alai habisukon ni halak Gibeon dison ima habisukon habisukon dang natunajukat, dang natunajukat, ya. Jadi hata-hata ni halak Gibeon tung sumando hata-hata ni si Rahab na kinunga di patolhas amang pandeta tapubolon sungon dia si Rahab, ya, dua saidokon maka tindakon huaso ni debata, ya, di Israel, ya, waso ni debata Israel jala duasa maka tindakon ia hamajuon ni bang halak Israel dada alani gogoni jolma manang manusia, ya, marimbar dohot pangisi ni Kanaan na asing molo nasida dang olo, ya, dang olo nasida mangalo dupak sakka ni debata lau pasahaton tanoi tu halak Israel. Jala di boto nasida do ay Jehovah sendiri do na mangalele akka bangsoi litun sian adopan ni halak Israel, ya. Jadi di patorang memang tung masai jelas do takas do ima di persejaran hari Rabu songon dia pengakuan ni i halak Gibeonon songon si Rahab na king na mengakui debatani Israel di ngoluna
ya dibahen barita harwaran nasida manang bangso Israel sian Mesir dohot hamonangan nasida dopak sihon dohot ok maka gogohon si Rahab dohot halak Gibeon mangalului dalan marsada dohot halak Israel ya marsada dohot halak Israel jadi na paluahon diri na nasida ya paluhaw kosa asaboy marsada nasida tu halakaha Israel ale di bada sida marakal molota jahai ima di hatadi Tuhan Joshua bidusi ayat 1 ayat 20 ya di pasuman suman nasida do diri nasida ya halak na rosian luak nadao dang nasian tonga-tonga ni luat tano kana ani ya jadi pak siap pakaian na dibayar ma pakaian na mariba-riba ya di naung dijahit ulang muse di jarum muse baru sian si panganon nasida di patudu ma di patorang nasida do lasinando di bon nasida sian luak nasida alai duk tolas di si nunga ngalimak bahkan bisa saja bahasi bahasa tasonari manang dohot aka na asing dope ya dohot aka na asing dope jadi omma akal nasida paluahon dirina aso marsada nasida dotaha dohot bangso Israel disi. Alai di dokon di son, ya di dokon muse di son, alai sian na patuduhon haradeon nasida unduk dopak debatani Israel songon na binain ni si Rahab di bahen halak Gibeon do akal ya di bahen halak Gibeon do akal totu sahali ya di patorang di son ya songon dia uluon di bangsoi ima si Joshua ya pati ni si Musa manuraton aka aturan lahu marnida sakka ni debata di aka si songonon ya jadi bisa jodoh ya molo membahas sada keputusan songon dia ya si Musa mangido ahan naik si benon tu bangsoi nalaho si ulaun nasida jala bolo tajahado ima di opak Musa 27 ayat 10 1 ayat 20 sada di patorang dari si songon dia pamilik ni debata marhite-hite si Musa tu si Joshua nalahu manuruson ima manguluhon bangsoi di san jala ya ikon di pajongjong de ibana di joloni Imam Eliezer ya di patoras di si ahan naik si ulaut alai molo di pasal manang na bindu sia di Joshua dang adong di patorang di si makana di son di bando sasitong na Joshua ikon do manukun tu debata asama luas yang akal ni hala Gibeon artina dang ro si Joshua manukun debata ya songon dia do akal ni hala Gibeonon na paluahon diri nasida asa ya boy nasida marsaor dohot bangso Israel di si jadi suku-suku naking sadia jojo do ho marnida diri marukil di tonga-tonga ni dua hata na pinasa ni bibel idaun marsitundalan ya jadi taberan di son songon dia seharusnya hita ya mamereng situasi mamereng parngoluota ya jalana ahana nai si ulahonota ikon rodohita manjalo bisuk sian debata taboto do ya molo di akka hatani Tuhanon ya di patorang do songon dia ya songon dia debata umboto dirita umboto rohani ganuk jolma di surat Mei di sada tawarih 20 ayat sia ya ayat sia di bahwa di patorang do disi bahwa di boto di batado aka isi ni rohani ganuk jolma ya isi ni rohani ganuk jolma alani i dihita damang dainang di sude ya nambege ima channel YouTube apen bata ministerium ya tentu sahali
godang do parukilon di bagasan parngoluota ya, apalagi ya di situasi tertentu alai di jodoh hita naing manian hita marbisuk alai buasa songon dia mahita asa marbisuk ikor rodo hita tu debata na umboto roha doho pikiran di ganuk jolma asa di leon di hita bisuk na laho mangadopi na sida asa anggia tutunian ya tulus sude akka aha na taulahon di bagasan parngulota sesuai songon na dihalomoni rohani debata di bagasan ngoluta ima songo sada persiajaran na bohi pa tolhas dihita apaletikon ima di tanggal walu Oktober di persiajaran hari Rabu upa sama dihita apaletikon mardongan mauliate Mauliate godang mah di amang pandita si marmata na patorakon parsejarata di hari Rebo. Sonari masuk mai tadi parsejarata di hari Kamis. Suku kami matu amang pandita M. Hutasoit. Suku-suku namang pandita di bagas Bibel Joshua Sia ayat 21 1:27 ada suku-sukun dia amang pandita. Songon dia do dalam dibain si Joshua pasadahon hati goran dohot dengan bahasa. Di patorang amang pandita Jesotik mardongan mauliate. Mauliate ma amang pandita nami si manukalit dohot akka naposoni Tuhan napatorakon nakaningan. Suku-sukun ni amang pandita Yesi manukalit di persejarata di hari Kamision tersurat do di Joshua Sia ayat 21 rodi 27. Songo dia do dalam di bai si Joshua pasadahon hati goran dohot dengan bahasa songo dia di bahen si Joshua pasadahon hati goran dohot dengan bahasa. Nak kaningan nunga di patorang amang pandita en si marmata. Ima songo dia halak kanan, songo dia halak Gibeon. On uduk ni persejaran ni hari Rabu do persejaran nadi hari Kamis. Nunga di patorang nak kaningan di persejaran hari Rabu halak kanan ima halak Het, halak Amori, halak Peris, halak Hepi, dohot halak Jebusi. Na 5 rajaon terboto nungaro halak Israel. Mamorangi saluhukna terboto na ditogu-togu ni si Joshua. Alay martahi-tahi manasida na 5 raja na king naing mamorangi maralo tu halak Israel. Manang lapatan na marsada na sida. Alay asing doang go halak Gibeon molo na sida nakingan mabiyar nga diboto bangso Israel huta Jericho marupak ditutung di parsurage halak Israel marhite de batana mangulu. Mabiar mana sida di boto halak Gibeon mamuse ima huta ai nungabe diporangi jala di leksemo. Ido benna dido amang pandita si marmata naking marakalak kalma halak Gibeon. Dido mana sida silbuat nedeu. Ape jono do. Ro mana sida manopoti tu halak Israel do tu si Joshua naposom do habi ro do hami selua nadau naposomu do hami berjanji mahamu nada berjanji mahita nak porangi hamu hami asrapita merbadan minna lapatan nanunga berserana sida magir tu debata ai di moto nasida nunga di pasaha debata
gabe miat di saluhuna huta kana. Ido banna halak gibeonon mabiar tu debata. Ro nasida madapotun bangsa Israel do si Yosua. Alai di naro nasida didok nakalingan senede do hamin ape tong do LLD lihat di si. Jadi marjanji manasida marpadan nasotu babe dibunuh diporangi. Jadi molotajaha di Joshua sia ayat 25 alanunga marakal nasida asonang agwakosa nasida ro tu nasida. Ro nasida tu bangsa Israel tu si Joshua. Jadi di akal nasida enak kaningan dia 25 ope idama guru do mudo hami naringga jalan tigor di biroham bainom mutu hami ima bahin dokter boto akal-akal nasidai nalau kaluho kosa sahat di homa hami ninna guru do mahamudi hami ahamana boy si bainom muna dinggan ima ulah kamu tu hami ninna lapatan na sahalak perdosa songok kita maradopod debata maradopod akadongatta naung manopoti salah hitam manopoti dosa nung ngabeha mangido asa sesa dosa manang asa diapuni debata pe debata pardinggan basa diapuni do akka dosa jadi persejarat tahu jaha manusia di hari Kamison di tanggal si Oktober alinea napa naparpuri sakka bolon ni debata dada lau menguhumi kapardosa alai marnida nasida mulak jala mangusehon dengan basana tu nasida ima debata dan diuhumi kajol mapardosa naro tu debata kita piamang do inang molotu ngadong akkadosatta ro hita manopot salah tu akkadongatta tarlumubi tu debata songuni do nang akkadongatta moloro manopoti salah tu hita tongdo oloatta nasida dido disod di parsajarat tau sidalian ni halak gibeon ikkom ma tatapo ni songon jauh-jauh tu asini rohani debata di parangena na burju jala sitong pajuun ni halak kanan tu hamuba ni roha doh hatakangon nasida dokpak sakap ni debata mapuan nasida tu hamaguan naking 5 halak rajai maralo ima nagabedalan hamaguat tu nasida alayang go halak gibeon rodo manopoti tu si Joshua do tu Israel lapatanna manopoti tu debata jadi di halomohon debata do panidangion ni halak gibeon di hagogonna dohot sakap nasida lao mardame jaladang mangalo dohot haradion nasida lao manadikon panobaon gana-ganaan jala manobba sesada di bata nasitong luar biasa doang gua halak kibionon ro nasida tu de bata ditadiko gana-ganaan dang be marsobba nasida tu gana-gana alai gabe ditadikon nasida mai Roma marsobba tu de bata nak pianggo si Joshua dibain uhum tu halak gibionon gabe parsoban dohot si taruyai nang di bagas joro ni debata jadi semua ni mamang manukalit asini rohani debata na dipatugu tu na dipadumu tu hati goran ni debata marhite pangalahu ni halak gibeon tu bangsa Israel do tu si Joshua saya di pasu-pasu debata mahita ganun amin Maulete ko nang madi amang pandita tasoy na apotorakon par sejarata di hari Kamis. Senari ta bagaimana rimpunan
Oras, salam damai sejahtera marihita saluhut. Mula matutu pasahat tu hatta songoni do tua kadongan parhala doni huria tu pendeta Yesus Manungkalit, pendeta Tapu Bolon, pendeta Simarmata, pendeta Sitohang, pendeta Purba, do pendeta Hutasoit. Naung manariason dihita nakin persiajaran paduahon di triulanon. Ima disonggot asini roha. Di persiajaratan na paduahonon nagabe sada ripunan dihita adong do dua na perlu si ingotota. Ima na perjolo haporsiaon ni si Rahab. Ya. Molo tajaha tutu songon dia haporsiaon ni si Rahabon molo tabereng di buku Joshua di bindu paduahon di ayat 10 sada di dok jadi dung hubege hami baritai malala maati ate nami jelaindang be manggulmit rohani manangise ai Jehovah debata muna ibana do debata di Banua Ginjang dohot di Banua Tonga. Pangukun na luar biasa sian serahap patuduhon ia Jehovah debata ni halak Israeli ido debata nasasitongna. Debata di Banua Ginjang, debata dohot di Banua Tonga. Di sonma dipatudu si Rahab haporsionna tu debata ni halak Israel. Ido mbana songoni sada haporsiaon na di surat di buku Heber 10 sada ayat 30 sada ima nagabe ayat siapilon dihita di persiajaratan na paduahonon didok hinorhon ni haporsiaon do umbahen na somagos si Rahab boru-boru na jahati rapon aka na somangoloy ay di bagasan dame do di jakon aka pakahapi. Marhite ayat naung tajaha songon sada ayat siapilon dinasa mingguhon patuduhon songonima haporsiaon ni si Rahab. Ala ni haporsion naido manomben na malua. Jala ala nang dihaporseibana debata ni halak Israeli. Jala di jakoni bana pakahapi. Jala dion dihoni bana nasida. Dipatuli bana asini rohana tu nasida. Gabe marpangido matoktong si Rahab. Dipangido ma asa dion-dihon nasida haduan si Rahab amana inana do pangisi ni Jabuna do sudia kay botona. Dungi ditatan manasida sian pandiloani ala jonok do Jabui tu pagar manang tembok ni hutai ditatan masida laukalur. Alayan dorak soi dilehon pakahap na duaima tunasida sada bonang narara na mandok nagawe sada parpadana may dinasida ikong gatungon nasida may di jendela na parkaluar nasida ditatan sian Jabui kaluar. Jalan meloro nasida haduan lewat mamereng bonang nararai paluon na manasida. Jadi songoni matutu dapat asini roha masih Rahab dohot keluarkan. Ala indah ada holani. Molo tajaha do tutu ditarombo ni Yesus di Matius. Matius bindu sadai di ayat 5 dipatuduhon do disan songon dia hadongon ni si Rahab. Ya. Si Rahab gabe opung ni si Daud. Ya. Tubuh ma anak na si Boas. Jelas si Boas
tu anakna si Obed. Jala si matuan ni si Ruth ma si Rahab. Jala si anima nagabe upopar tu hata Jesus. Maka natarida di bukasan tarombo ni tu hata Jesus goar ni si Rahab. Dohot goar ni si Ruth. Na duaon oma boru-boru sian si pelebegu alai gabe porsean na sida tu debata ni Israel gabe masuk manasida tu sada keluarga na mertua na gok haporseaon jala ndada holan si Rahab ben na malua alai gabe sada ina na mauliutus maibana na gabe opung ni si Raja Daud masuk tu tarombo ni tu hatta Yesus luar biasa. Jadi ala ni haporsion gabe si buan gorna denggam matong si Rahab di tonga-tonga ni keluarga nasida. Jalan apa dua ho na dapat kita si persejalan na pinatong ni amata padita nakin ima Gibeon ya suku bangsa Gibeon. Marbisuk do nasida dung membegia kabarita na gabe holsoan nasida. Ay napatut si pamateon do nasida alayala ni bisuk nasida mausong ni sanari di nasida ma politik ya. Tujuan na asa malua do nasida. Anggo demi haluaon tunggodang do asiasi tu si. Di bahan nasida do perpadanan do si Joshua. Dung hot perpadanan ni ba dapat maditikin na tutu. Gabe di palua do nasida. Dungadong na kita bigay 5 raja, ya. Di matajahi di Joshua 10 ito, padidok nakok mahamu, mandapoto nahu, jala urupi hamu maaw, asa itapapatu magibeon. Ay si 5 rajon, naikon rap mahalakon papatuhon, patundukon gibeon. Tidok ay nunga mardemak na sida do si Joshua, dohat halak Israel, mabosirna. Ay diboto akka raja-raja na 5 nai matong songondia cara ni Gibeon lao membuat asini roha sian si Joshua. Gabenakok man na 5 raja ni halak Amori tujuan na sida mangido pangurupion ya mangido pangurupion si suku Gibeon tu si Joshua. Jadi naing di patalu mahalakon di papatu ya. Alai di pangido Gibeon maasaro si Joshua mangurupi. Jadi nakok matok si Joshua dohot rombongan na akka si papatu huta toktong. Alai di nalau borat na sida rodo hatani debata mandok si Joshua unang homabiar ya. Ay di dongani debatado na sida ay dangadong ng gosada na boy pataluhon na sida. Akhirna, dung di pasa debata to na sida di rampok si Joshua ma nasida ala nunga mabiar nasida. Tahuton do nasida mambege barita ni si Joshua dohot bangsoy ala songonima balga ni huaso ni debata na mandongani nasida papatuhon sa luhut akka bangso suku bangsa dohot akka marga na adong di tano Kanaani. Jadi mulut aja di ayat 10 didokhatan ni Tuhan. Jadi disonggoti Jehovah manasida maradopon Israel. Jadi saha ma tu uluan ni Persia jaraton ima nasinonggoton asini roha. Jadi tuhita amanginang sudah pemirsa aten batak ministi channelon sai di tambay Tuhan madihita pasu-pasu. Tuhita piatong naing manian lam takas
di panandayota tu holong dohot asini debata saidapotan songgot nauli mahita songgot na denggan songgot lasni roha ima songgot asini roha sian Jehova songon uluon ni parsiajaraton songon ima parsiajarata di paduahon di mingguon maulatema Tuhat Yesus na mandongani hita saluhut di dia behita maringanan. Andorang so tatutup acara ton ba dohono nami tong hatau pasa tuhita salut pemirsa ABM Ministry manang di dia behita maringanan. Tek-tek mainna mulani gondang ganjak palu-paluna otik manang godang hatani di batana upasatami sai godang ma pinasuna. Eme sitambatua mainna perlinggoman ni dek kenamokmok. Debatado tutus si lehotua horas mahita di parorot. Sahat-sahat ni soluma, say sahat ma tu pelabuhan. Say leleng mahita mangulu, sehat-sehat di pasu-pasu Tuhan. Horas malihita saluhut.